Membru Ezekutivu Femininu Asosiasaun Futsal Timor-Leste, Nurima Ribeiro Alkatiri, hato'o ida-ne'e iha ámbitu serimónia abertura Festivál Sentru Futsal Juvenil AFTL tinan 2026, hanesan pasu importante ida ba Asosiasaun Futsal Timor-Leste atu dezenvolve foin-sa'e sira ne'ebé ho idade tinan 10, tinan 12 no to'o tinan 14, atu hatudu sira-nia talentu nu'udar futebolista, aleinde prepara mós sira-nia mentalidade fíziku, nune'e ba futuru bele enkaixa sira ba iha asosiasaun futsal sira. Ne'e hanesan be atu motiva ita-nia labarik-oan sira, atu tanba sira treinu durante fulan hira nia laran, para sira mós bele pratika saida mak sira aprende durante sira-nia treinu, atu bele motiva sira, atu bele hasai sira-nia mentál, atu bele hasai sira-nia kapasidade mós, la'ós de'it be hanoin atu manán, maibé hanoin mós oinsá atu aplika téknika ne'ebé sira aprende, no oinsá mós atu konvive ba malu ho labarik sira husi be ekipa seluk, atu bele iha konvíviu ne'ebé di'ak liután. Iha husi sub-12 no mós iha sub-14. Entretantu, tuir planu Asosiasaun Futsal Timor-Leste sei habelar liután Festivál Sentru Futsal Juvenil AFTL ba munisípiu sira, oinsá atu identifika foin-sa'e sira ne'ebé iha prestasaun di'ak, nune'e ba futuru Asosiasaun Futsal Timor-Leste bele prepara ba kompete iha jogu nasionál no rejionál sira. Ekipa kobertura, GMN.